Децизия о реалізациі фільму «Лемковске весіля» была схвалена на зїзді першого округа Лемкосоюза дня 17 грудня 1961 року. Дня 2 червця в 1962 році было скликане спеціалне собраня в Лемкопарку в цілі выбору повного складу комітету до реалізованя фільму «Лемковске весіля». Од того часу цілый комітет заняв ся приготовлюваньом вшыткых матеріалів, потрібных до фільму. На заклик комітету «Лемковского весіля» з фінансовом помочом пришли вшыткы лемковскы установы в Америці і Канаді, зорганізованы при Лемкосоюзі, редакция «Карпатска Русь», як і симпатикы того діла. Зміст фільму «Лемковске весіля» опертый єст на народній лемковскій традициі цілой Лемковщыны, а не поодинокых сіл. Дорогы глядачы і слухачы фільму, майте на увазі, же акторами в нашім фільмі являют ся не професіоналісты, а звычайны аматоры, бо більшинство з них выходці з обох сторін Карпатскых гір Лемковщыны, а также уродженці Америкы. В пребогатій історії лемковской культуры можна выділити дуже розділів, котры своём специфічном формом різнят нас од нашых сусідів словянів. Од соток років Лемкы твердо старают ся втримати свою східнього походженя бесіду, релігію і звязаны з ньом святочны обычаі, народну одежу, вырабляну ручно, деревляне будівництво хыж. Вшытко тото творит прекрасный образ жытя Лемків, нерозлучно звязаных з горами, з Лемковщыном. Вельку увагу присвячуют Лемкы до обходженя народных обычаїв, котры сут віковом їх традицийом. Єдном з найбільше атракцийных нашых обычаїв являт ся лемковске весіля. Прекрасна одежа, шпіванкы, форма перепроваджаня становит народну лемковску оперу. Єсли днеска представляме вам, дорогы краяне Лемкы і вшыткы словяне, фільму «Лемковске весіля», то з таком думком най припоминам вам хоц в маленькій частині найдорожшу для нас вшыткых Лемковщыну. Най єй чудовый образ стоїть вам і вашым поколіням все пред очами. Місцьом фільмуваня не была Лемковщына, а наш Лемкопарк в Америці, в місцевости Монроу, Ню-Йорк. А тепер посмотте ся, як то Олена і Петро стрітили ся, познакомили ся, а так і при кінци поженили ся. Добрый день, ґаздо! Дай Боже вам доброго здоровля! Вітайте, што нам нового повісте? Та нич такого нового. Ідеме з міста. Та й стали сьме тут, чи бы сте нам не дали воды напити ся, та й нашо коні напоїти. Та воды у нас не бракує. Сходьте з воза, напийте ся самі, напойте коні і нам повісте, може, дашто нового з міста. Іди ты перше принес воду зо студні, бо єм барз спрагненый. А потім ты напоїш нашо коні. Добрі, тату, я піду, але не знам, де студня. А о там ниже, а. А мы на загороді. От собі сядьте та нешто бесідуєме. Як вы ся мате? Мате, може сте дугану принесли з ярмаку? Я приніс. І одкаль то ненько сходило, одкаль соненько сходило, там гівча яблень, там гівча яблень, там гівча яблень садило. Дай Боже, добрый день. Та дай Боже добре здоровля і вам. Сте мене настрашили, бо я вас не знам. Зато нич, мы ся можеме познати. Можу набрати воду зо студні? Скілько лем хочете. В нашій студні вода дость і чиста, і холодна. Та почекайте і напийте ся самі перше, бо і вы, видно, змучені з дорогы. Дякую барз красні, але я ани вашого імена не знам. Моє імя Олена, а як ваше? Але не мусите ми двоїти. А я Петро. Но і видиш, же зме ся познали, а ты так мене настрашила ся. Лем єдно хочу ти повісти, што як я не двою тобі, то і ты ми не двій. Повіш ми ты, Петре, добрі? Добрі, Петре. Я ти не буду двоїти, але ци мы будеме іщи ся видіти? Та як бы ні? Я думам, же іщи тоту неділю, я чув, же в неділю буде музика в світлиці. То я по тебе приду, добрі? Добрі, Петре. Та будьте здорові, ґаздо, дякуєме дуже красні за воду, же сте нас почестовали. Та то нич, будьте здраві, щасливо вам подорожі. А то, Петре, підеме домів. Дай Боже, добрый вечір. Дай Боже, добре здоровля. Як ся маєш, Олено? Добрі, як ты ся маєш? Добрі, підеме танцювати? Підеме. Ей, хлопці, можу собі танець розказати? я й сам не знам, як тобі повісти. Бо того часу, як я тебе першый раз при студні видів, я ни вдень, ни вночі не мав спокою. Все лем о тобі думав. Так же аж скоро ми аж в голові завертає ся. Тоді при студні я тебе барз полюбив, но і так я люблю, што... Та не хвать таке, Петре, бо і я тебе барз полюбила, але... Але нич, підеме танцьовати. Ей, хлопці, мож тобі танць розказати? Можна, можна. А тепер заграйте ми чарда. А то заспівай, а й до бас наш то пуста, будуть ліпше грати. Співаш? Што ти їх не хотіла співати перше ніколи? Ци ти часом до такого не залюбила ся, га? Будеш тихо, як мама почує таку твою бесіду, то іщи на нас покричать. А ліпше подме за хиж, бо там треба муку посяти. Олен, знову попряж по хыжи, бо може дахто гойти і буде ганьба для тебе, як то гварять, дівка дома, а хыжа не заметена. Та ж я не так давно мела, але няньо все може сміття нанести. Видиш, не повідала ти, іди отвор. Най почекать, кус подмету хыжу. Прошу ближе. Дай Боже, добрый вечір. Добрый вечір. Дай Боже добре здоровя і вам. Як ся мате? Добре, а вы ся мате? Ся мате. Як ся мате? Добре. Як вы ся маєте, да? Добре, добре. Прошу ближе. А де ж ваш старець? Та вышов, пребачте, до стайні статок кормити. Він ся зараз верне. Прошу ближе, сідайте, бо ся нам куры не будуть нести. Дякуєме дуже красно. Ну, дай Боже здоровя! Дай Боже і вам найліпшого! Стара, видно, ти не знаєш, што прикусити. А тепер вам повім, чого мы ту пришли. Дорогый приятелю, свату куме Осип, вы знате добре, як і Ваню ґазда, же чесный, порядный, але й усьому приходить ку вечеру, і його жені. А ґаздівство, як знате, мають велике. Діти веце не мають, того єдного Петра, і треба бы їм было помочнити. Може, вы бы могли жінати Олену на службу? Ой, мої дорогы люде, наша Олена іщи замолода. А по-друге, мы її на службу не даме, бо я сама рада, жем ся помочы дочекала. Што я бы без ней робила? Та ж она моя права рука до каждой роботы. А як на службу не хочете дати, дайте нам і за свої. Ты чуєш, стара, што они бесідують? Та чую, але наша Олена іщи замолода, жебы єй од хыжы одганяти. Та ж недавно гусы пасла, іщи ани не дівчила, як другы дівкы. Але оно так, так. Але знате, же тоді ружы збирають, як квитнуть і пахнуть. А як опадають, то ж їх нихто не хоче. Та оно правда, найбы уж і так было. Но але я не знам, ци мы ся на тым вині погодиме. А по-друге, я не знам, ци Олена захоче Петра, або Петро захоче Олену. А я уж давно Петра познала. О, та то так. Ґаздо Осип і вы, ґаздыню Паню. Видите, же даяк мусиме погодити ся, бо і молода рада ся має. Та лем повіжте, скілько вы дате за вашу Олену. Бо вы знате, же Петро у мене єдинак, і я лишу про него ціле господарство. Ґрунт добрый, шутовство. Ну, але я виджу також, же вы мате тыж не згірше господарство. Знате, я не буду дуже од вас жадав. Ну, але пять дівок, пару волів, най дві коровы, то буде так праві. Ей, вы штоси завысоко шпівате. Нас на тельо не стати. Бо вы видите, в нас не лем сама Олена, а суть і другы діти. І каждому штоси треба дати. Но, але жебы ани вам, ани нам не было кривды, то знате, як зробиме? Розробиме тото на пол. Мы вам даме пів третьой стівкы і пару волів. А як сцете, то дві коровы. І то швате слово. Як не пристанете, то шкода нам ту часу тратити. Знате, я бы і на тото і пристав. Ну, але якоси то не выходить. Стівку перетинати на пів. Дайте юж три стівкы і пару волів. Ей, та што там? Скоро не буде ту стівку розривати на половину. Погодьте ся, подайте си рукы. Ну, та най уж буде і так. Згодме ся. Ну, але коли думате, же буде можна весіля зробити? Весіля? Я думаю, же буде можна зробити за два тыжні або за три. Добре нам ся подобa, дай Боже здоровя. Быйте здраві, дай Боже, вам вышло найліпше. Дай Боже, вшытко найліпше. Стари, што ти до двери дуркаш? Иди отвор. Я же двери отворати, а не знати кому. Але ми отвор. А хто там такый? Ходьте там, не бідуйте, бо знати, де нам добрі люди йдуть. О, то вы, дружбове, прошу ближе, хлопці, прошу ближе. Дай Боже здоров'я! Дай Боже вам доброго здоров'я! Вітайте, хлопці, як ся мате? Добрі, добрі. Повіте, што сте нам нового і доброго принесли, хлопці. Дякуєме за гостоприємство. Нич дуже нового, лем подарунок мам. О, та дуже добрі. Прошу ближе, хлопці. Дівчата, прийміть од нас тот подарунок. Дякуєме вам за дари. Хлопці, подайте капелюха дружкам, най пришивають перка. Дякуєме дуже красно. Даю тобі, Петре, ознаку, по котрій я маю тебе познати, хоч би на краю світа. І я маю таку саму ознаку, по котрій ти мене можеш завжди познати. Здорові, отче, і вы, мамо, і вся родина до седмого поколіня. Пан молодый, хочу вам ся поклонити і просить вас о благословенство. Пораз першый, пораз другый, пораз третій. Дорога мамо, прошу вас о благословенство. На тебе, мій сину, Бог благословив, і я тя благословлю. І вас, дорогый тату, прошу о благословенство. Най тебе Бог благословить, мій дорогый сину, і я тебе благословлю. Дорогый тату і мамо, ци позволяте у вашім домі запроваджовати акт весільный? Позволяме, позволяме. я вам дарую ознаку обороны власти, обороны од даякой напасти. А ту вы мусите быти дуже осторожны, готовы і шмілы боронити нашого молодого і його дружину. Сюда! Музыканты! Музыканты! Чекайте, зачекайте. Дружбове! Вы ся уж тут досить довго забавили, а година пізна. А вам іщи треба іти домов по сорочку. Почекайте, пане староста, мы іщи собі зашпіваме. То собі зашпівайте, зашпівайте. Як я ішов од свойой милейшой, чи ты ми ся прислухав? Мила моя в вікно позирала, зима вышов далеко. Мила моя в вікно позирала, зима вышов далеко. Недалеко лем до її хату, вона мене кликала. Верни ся до мене, наймилейший, чим я тя погнівала. Верни ся до мене, наймилейший, чим я тя погнівала. Хлопці, уж досить. Треба намити, жебы сьме ся могли на час вернути. Ну то йдеме. Музыканты, заграйте марша! Дорогый тату і мамо, ци позволяте у вашім домі запровадити акт весільный? Позволяме, позволяме. Позволяме. Дай Боже здоровя. Дай Боже вам. Но то як ты, дорога наша молодице Оленко, ци ты маш сорочку про нашого Петра, жебы його парадно прибрати? Знаш, мы по то ту пришли. Маю, маю, зараз я вам з коморы принесу. Пришли мы, пришли, пане. котру я сама шила і вышывала. Дякую тобі, дорога Оленко, за той дарунок. Той дарунок буде ми все милый, а ты іщи милша. Покажте нам, Петре, тоту сорочку. Най мы її добре обсмотриме, ци Оленка зна крашні шити і вышывати. О, дуже гарна сорочка. Мы ся всі тішиме, же ты, Оленко, так на гарді вышывати. Кошулечка льняна, шита в моїх краях. Дай Боже добрый день, Петре, тобі і твоїй дружині. Дай Боже і вам. Як ся мате вшыткі разом? Добре, як вы ся мате? Як ся мате? Добре, як вы ся мате? Но, ждали сьме за вами і преці, же сьте пришли. Бо мы уж ту ся довше забавяме, а і роботы то сьме уж дуже зробили. А найвеце то наробила ся наша молодиця Оленка і її дружкы. Видно, видно, же сьте ся наробили, бо сьте всі до весіля прибраны. А чому вы нічого не закусили? Там на столі, видно, нич не рушано. Та й то правда. Но, але вы дома, та прийдьте ближе та почестуйте гостів, но та як же ж так може быти? Но, дорога дружино, выпийте сердечно та щасливо для нашой молодой пары. Дай Боже здоровя! Дай Боже здоровя! На здоровя! На здоровя! Дорога дружино і родино, прошу тихо. Пан староста хоче повісти пару слів. Дорогый няню і вы, мамо, выховали сьте сына Петра, боронили сьте його од всього злого, а тепер він выбере ся в далеку дорогу глядати собі подругу. Так він вас просить, одпусьте йому, чим вас образив, і благословте його по раз першый, по раз другый, по раз третій. Дорогый тату, прошу вас о благословенство. Дорогый сыну, най тебе Бог благословить, я тебе благословлю. Вас, дорога мамо, прошу о благословенство. Най тебе Бог благословить, я тебе благословлю. моя дорога дітино, юж недовго будеш при мі. Я не знам, што я буду без тебе робити. Днеска юж дівчата придуть вінкы вити. О, моя дорога мамичко, та оно и ми тяжко буде на новом ґаздівстві привыкати. А вы, мамо, знате стару Шолтиску, яка она вибаглива, а и до Петра мушу привыкати. Так, дітино, слухай Петра, голова, але ся дай, абы што коли зашло, же він тебе ременьом, а ты його кочергом. Дай Божечку добре здравя, ґаздиничко. Дай Боже и тобі, Зузко. Та як ся маш, што нове по селі чувати? О, што по селі чувати? Та гварять, же вы будете робити весіля. А я повідам, же де бы то правда была, же вы выдаєте вашу Оленку за того Шолтисового Петра. А я гварю, та идте же, люде, гет. Та де бы то было правда? Правда, Зузко, правда. А бодай вас, сусідо, ба та хто видав таке красне молоде дівча выдавати за такого гаврана, як тот Шолтисів Петро? А іще што, іще пияк? Недобрі з того выйде, недобрі. Але, Оленко, покаж ми ту твою руку. Мо я ту дашто поворожу, будеме видіти, што ся ту буде нам показувати. Ту ся показує недобрі. Мужа будеш мати недоброго. А при свекри не будеш могла нияк вытримати. Бо то стари гад, не жена. А не плет, Зузко, не плет. Як Бог дасть, так и буде. А што зме зачали, та й кінчити будеме. Є, але знаш што, Оленко, як ми ту дашто всыпеш, то я так пороблю, што вшытко буде добрі и стару гнет холєра возьме. Але старого вашого нема дома? Нема, нема. На, Зузко, зроб так, жебы добрі было. О, я зроблю, зроблю. Вшытко буде добрі. А ту што за? Не повідав я тобі, Зузко, жебы ты ся ми на моє повітря не показувала? Што ты ми пришла, знову бабу дурити? Вынось ся ми з хыжы! Ой, ты старый вырколяку, іщы ты придеш до моєй буды просити мене, жебы я тобі дашто помогла. Але ти не поможу, най тя холєра задусить. Иди з хыжы, бо я дашто возьму, тай кости поламу. А бодай ся здів. Же то вы, жены, уж не мате капкы розума и все слухаєте той дурной циганкы. Та ж вы знате, же она вам надо ту приходить, же вас дурити и з вас користати. Дай Боже, добрый день! Дай Боже вам доброго здоровя, дівчата, вітайте до нас. Як ся мате? Сідайте, прошу. Газдо! Отворте нам двері, бо нам зимно на дворі! А хто вы за люди? Бо мы вас не знаме. Та мы добрі люди, по невістку йдеме. А одкіль вы пришли? Та од Попрада. А, та я вам вірю, але з якого вы села? Та мы з такого села, де на вербы дзвоны вішають, а до міха сонце імають. О, та вы добрі люди, такых мы пустиме. Прошу, заходьте до середины. Дай Боже здоровя! Дай Боже і вам, дай Боже здоровя! Дай Боже і вам! Дай Боже здоровя! Дай Боже, дай Боже! Дай Боже здоровя! Добре здоровя! Дай Боже добрый день! Дай здоровя! Дай Боже, Боже здоровя! Здалека приїхали, колечко ся замыкали, дайте же на водичку, напоїти колечко, дайте же на водичку, напоїти колечко. То та ваша, ци не то та? Не та! Ось то є. А вот я ся тут. На здоровя всім, а сама жінка. Не будеме їсти, не будеме пити, поки нам не дасть Бог дома добрити. Поки нам не дасть Бог дома добрити. А то є мате, то ваше, ци не тоте? Не тоте, не тоте, але й тоте нам ся придадуть, лем тети. А вы їх ту оставте, бо мы про них дружбы маме. Дружбове, прошу добра. Педло, то юж напевно єдна ваша, бо більше там юж не є, ани в коморі никого, ани в сіньох. Та тото юж дуже подібне до неї і дуже красне. Але приведьте нам нашу, бо не маме часу. А вы їх ту оставте, бо мы в дружбі про них маме. Дружбове, прошу одобрати свої дружбы. А як тепер? Тота ваша, ци не тота ваша? Тота, тота наша. Тота наша, тота. Ой, гуда! Молоді, прошу забрати. А тепер ся обернемо три разы. Дорога мамо, просиме вас одобрати тоты дары од нас. Дякую вам за прекрасны дары. Ой, гуна! біж. Дорога дружино, прошу тихо. Пан староста хоче повісти пару слів. Дорога дружино, мы тепер выбираме ся в далеку дорогу. Але саме перше помолиме ся Богу. Господь Бог сотворив Адама і пустив го на світ. Але видів, же йому ся дуже тне і дуже му тяжко самому жити. Так одного разу Господь спустив твердый сон на Адама, выняв йому ребро і сотворив йому подругу Еву, йому помочницю і побочницю. Так само і наш Петро Шолтес доріс до стану малженського і пустив ся в далеку дорогу глядати собі подругу. Зашов він ту до хыжы, до того нашого Осипа Зарубы. Ту сподобала ся йому їх дівка Олена, дівчина охотна, роботна, надобна нашому Петрови за жену. Дорогый няню і вы, мамо, выховали сте дівку Олену, боронили сте її од всього злого, а тепер она сподобала ся не тілько людям, але й самому Петрови. Зато Петро тепер бере її під свою опіку за жену. Так она просить вас, одпусте їй, чим она вас образила, і благословте їй по раз першый, по раз другый і по раз третій. Прошу вас, дорога мамо, о благословенство. Моя люба дитино, най тя Бог благословить, і я тя благословлю. Дорога няньо, прошу вас. Дорога мамо, прошу вас о благословенство. Най тя Бог благословить, я тебе благословлю, і най тя Бог благословить. Дорогый тату, прошу благословенства. Най тебе Бог благословить, я тебе благословлю. Чи ти, Петре, з доброї волі не з примусу бажаєш одружити ся з тією Оленою, яку ти тут бачиш перед собою? Так. Чи ти не прирікав того другій? Ні. Ні. Чи ти, Олено, з доброї волі і не присилована бажаєш одружити ся з цим Петром, якого ти бачиш тут перед собою? Так. Чи ти не прирікала того кому другому? Ні. Щасливый чоловік, що боїться Господа, що дорогами його ходить. Ти житимеш від праці рук твоїх, щасливый будеш і добре тобі буде. Жена твоя буде в домівці твоїй, як родюча лоза виноградна. Рабі Божій Олені во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручується слуга Божа Олена слугою Божию Петром во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімо. Господи, помилуй. Боже святый, Ти сотворив чоловіка з землі, з ребра його сотворив дружину йому. Позволив Ти, Господи, щоб несамотный чоловік залишав ся на землі. Ти, Владико, святої своєї оселі, простягни руку Твою, з'єднай слугу Божу Петра і слугу Божу Олену, бо Ти даєш чоловікові жену, з'єднай їх в одну душу, звінчай їх і на віки вічні. Амінь. Вінчається слуга Божий Петро слугою Божою Оленою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Діва много здоров'я, породила сина Іммануїла, Бога же чоловіка, ім'я йому. Його ж ми величаємо, Діву блажаємо. Святі мученики. Хай вас, діти, Бог благословить, щастя, здоров'я прожити на многі, на благі літа. Отворте нам двері! Здорово, гості! Та з чим вы ту пришли? Та взяли сьме од вас дівку Олену, а ведеме вам жену. Прошу, заходьте до середины. Дай Боже, добрый день! Дай Боже вам доброго здоров'я, вітайте, добре. Дай Боже, добрый день! Дай Боже вам! Дай Боже і вам! Дай Боже і вам! Дай Боже, добрый день! Дай Боже, дай Боже! Вітам вас, мої дорогі діти. Тебе, моя люба дівко, і тебе, мій любий зятю, вином і хлібом. Я до шлюбу єдно, а до шлюбу двоє. Пойме красива дівчина. Дорога дружино, прошу тихо. Пан староста хоче повісти пару слів. Ну, дорога дружино, прошу за стол сідати. Сватове, прошу за стол сідати. Сващаки. Молодый, молода, дружкы, прошу, сідайте за стол. Дорога дружино, прошу успокоїти ся. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Сам Господи Ісусе Христе, благослови нам сеє яденіє, питіє, за молитвами Пречистыя Твоя Матере. Амен. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Во імя Отця і Сына і Святого Духа. Амен. Дорога дружино, тепер їжте і пийте і веселте ся. Музыканты, заграйте нам нашу лемківську крижову. Юж єм ся оженив, юж буду свою мав, юж я вас, дівчата, юж я вас, дівчата, не буду любовав. Юж я вас, дівчата, юж я вас, дівчата, не буду любовав. Дорога дружино і родино, прошу тихо. Пан староста хоче повісти пару слів. Дорога дружино, мы жили і вопили, а тепер час іти дальше в дорогу. А ты, Олен, бери свою ладу і перину, бо йдеме в далеку країну. Зостаньте здорові, ви, дорога няньо. Будь здрава, А што вы за люди? Ну, добре, люди, нам отойте. А потім, потім, до середины. Дай Боже, добрый день. Добрый день. Дай Боже, здоров'я! Дай Боже, здоров'я! Дай Боже, добрый! Дай Боже, добрый день! Дай Боже, добре здоров'я! Дорога моя невісто, та з чим ты ту пришла? Не багатством і дарами, аж боскыма словами. Пийте на здоров'я нас всіх. Дорога дружино і родино, прошу ся втишити. Господар дому хоче повісти пару слів. Дорога дружино, родино і гості! Я знаю, же сте пришли з далекой дорогы, хотіли бы си дашто і выпити, і зїсти. Я бы вас просив, жебы сте сідали за стол. Прошу, сідайте за стол. Дякуєме! Дякуєме. І пришли мы ту, пришли, щедрый на лавицю. Ну, выпивайте, дружбове, наливайте, наливайте. Пожалуйста. На здоров'я вам, дружбове. Ой, молодець, молодець, молодець. Молодята, на здоровя вам! Дорога дружино і родино, прошу тихо. Пан староста хоче повісти пару слів. Но, дорога свашко, треба нашу молоду зачепити. Дайте їй хімлю, чепець і баршанок, а на чело сало, жебы ся їй блищало. Прошу зачепити нашу молоду. Ходи, свашка, бороночку, ходи, свашка, бороночку, носи чепець і хусточку. Пане дружбо, прошу хімлю. О, маме хімлю, зараз вам принесу. Як за нашу хыжу копашина, а за нашу хыжу копашина, вчера была дівка, вчера была дівка, нынька жена. Вчера была дівка, вчера была дівка, нынька жена. Вчера была дівка, як ворожа. Вчера была дівка, як ворожа. А нынька невіста, нынька невіста має мужа. А нынька невіста, а нынька невіста має мужа. Наша младая сосна, наша младая сосна, де нам така выросла, де нам така выросла. Выросла нам в садочку, выросла нам в садочку, в садочку, в садочку. Дорога молодята, я вам жичу щестя і здоровля. І многая літа. А на та рока, жебы сте мали такого малого пророка. Дорога дружино і родино, тепер підеме до рікы, до воды, омыти нашу молоду. Доматарь, подайте нам відро. Ту мате відро. Пане староста, крайте бале, та не ріжте пале. Дружба, оле подай ножа. Добре. Мате ту. Дякую. Старосто, бале, легше не ріж пале. Родиче, тату і маму, просиме до стола. Дорогый тату і вы, дорога мамо, прошу вас, одберте дары од нашой молодой. Дары не так богаты, але вы їх приймите як найзабогатше. Дорога дружино, я вам дуже красні дякую, што сте послужили мому сыну привезти таку красну невісту. А ты, сыну, і ты, моя невісто, я вам желаю щастя і здоровя на многая літа. Дорога наші діти, ты, Петре, і ты, невісто, і всі весільні. Дякуєме вам барз красні і жичиме вам щастя і здоровя на многая і благая літа. Дякуєме вам, дорога мамо. Як ся мате, дорогый свату? Витайте в нашім домі. Дякуєме за привитаня, дорогый свату. Вы так само, дорога свато. Дякуєме за привитаня. Як ся мате, свахо? Добрі, як вы ся мате? І прошу сідати за стол. Дякуєме, дякуєме дуже красні. Дорога мамо і дорогый тато, познали сте свою невісту? Та то наша дівка Олена, витай, Олена, витай. Як ся маш, як ся маш, Олена, дорогый тато, витай нам, витай.